Tlangbawi kan si dih nain tlangbawi kan si dihnak kha sorry, a hmaanmi si. Khrihfabu a dir hnu Pentecost hnu i Khrihfabu a dir hnu zong ah hin ho nih dah Bawipa zan an rak pek ti cun apostle pawl nan rak pek. Apostle nih an pek cun apostle nih hin Bawipa zan an pek tikah cu apostle tang i ummi zumtu vialte hna zong cu tlangbawi an si ṭhiamṭhiam bu ah khan rian rak khinhmi apostle pawl nih khan Bawipa zan an rak pek caah tlangbawi kan si dih ko bu ah khan cu tlangbawi a simi hna lak i rian khinhmi nih khan kan ṭuan ah hin a ṭha ko ti kha ka vun ti bia cu si. Cucu nihin i a tlangpi kan kal ning kha si. Hi kong hi cu ha i suai nuai deuh ahcun chim awk tampi khi um cu um ko. Asinain Khrihfabu i buaibainak confusion a um lo nak hnga ding cah cun Khrihfabu pakhat nih rian nan khinhmi atu ah hi a ṭha bik a si ko ti kha chim ka duh ni si ahcun a ṭha ma kha kha cu lo ahcun khi ai dawh mah ca lo. Tahchunhnak ah hi kan fapa hna a piangthar caw ti amah hna nih Bawipa zan nih hei pek ve zong cu a ṭhat cu a ṭha ko nain khan a kan ai dawh deuhmi cu kan zoh u thlarau lei nu le pa deuh a puitling deuhmi kha nang nih Bawipa zan na kan pek tawn nan timi pek kha thil a kal deuh letwei ahcun Bible nih suai nuai ahcun na timi kha point cu a ngei ngai ve ko nain letwei ahcun rian khinhmi local church nih rian khinhmi te kalpi hi ai dawh ti kha chim ka duhmi si.